Imbongi yazibaleka imbongi ngoba ngibhudile balendele ndaonga engengo le gift yokubonga ivuka ngone nakwaphambi kwabo ayonto yapha siyaziva ngoku ndibahlekise kukho amazalwana alapha kungaphakathi ohama oyo wabene weso yafabalethe manibonge ngempasini hayi yaphuma estation abantu bengahlekanga. Then that's all that part of ekhuleni kwami mosibendidlala irugby dlala time half yabo bisaziwa emotini ngidlala great irugby because khumbula siyodlala eXolonqa ayithatha ibhola nayinika umfilter uThanduswayo wayithatha wayinika umfilter Jobani wayithatha Jobani wayithatha wayisisa yona vele ndabaleka ndayo ulala emgcini ngalala yo wavuya umfi ukosha wavuya umfutho phakathi ukosha. Then abantu abaninzi ngoba bandikholela uba ndandidlala irugby kuba bonke and kwafa nabo bantu bebukele ifensi esiya so akonina webo but ndayiyeka irugby ngondihlala apha edispatcher because ndibaleke elokishini phakufuna ndabe ndihlala kwemadabo ndayadubulana ikamva ngondihlala apha kwathiwa idifesicela ukumsebenzi ovuliweyo but sifuna abantu abonqenayo hayi abantu abathanda usebenza umsebenzi wamavila ungaqomba batsho umntu because ndiyakwazi nendlela mna ndilitsini icele emnyango ndinqena uba kugoba ndinqena ndilivila nyhani ndisebenzahlala impahla ndiyaqesha ndihlambela ndinqena jonga kwathiwa i-interview uqalile amavila sefikile abalinda bagqiba bonke ndazophuma endlini manje baseyigqiba i-interview ndifike sekuvalwa emnyango kodwa lo intoni proud sithi qhi ngoku sekuvalwa ndithi bendisonqena bawusizapho asiwayi ndifika ngeli xesha senivala kwathiwa hayi ntwana uyiwinile because wena ulivila lamanyani unqenele ngelo ndonqena nyani serious mna ndonqena ebusuku umuntu wami ebusuku esithi cela ndibenze inketshengetshe uba uyazi abantu abadala ngala ndenzi awani vele ndibiza umeza emeza yamenza inketshengetshe apha ndonqena inketshengetshe mna and umeza unento entsha xa ndinentombi entsha uba ready umeza ulindele uba ndizawubizwa igama lam nguDani, bye bye.